Alas 6, dos na po ni Ngabak. Maya Payabak, Central Luzon, Maya Payabak, Pampanga. Oreni na po rin kayong bubusok. Abalitang yan ni Ngabak. Aldoning Miyerkules sa 20 ng Setyembre 2023. Live tapuking 103.1 FM kareng kaya kayong radyo. Ang po nga panalbenyo ko rin po live via live streaming king Newsline Central Luzon TV Facebook page. Ang po YouTube channel. O ini na po yung kaya kayong bubusok. Abalita. Ini po yung kaya kayong talasuyo Diyos Salazar ng 103.1 Newsline Central Luzon. Para ka rin balita tamong nyening abak. Pamagtasing dalan king Enlex sa Partining San Simon magumpisa na king Sabado. Adwang environmentalist naman wandang may wala pesyag na king wada kano ning militar. Otoridad lalawenda ping motibo king pamamaril king meto nga principal king Nueva Ecija. At PDEA Region 3 nibutan ding detention facilities ning BJMP king Pampanga. At para ka rin detalye, daring kaya katamong balita. Umpisan na ngayon Sabado, 23 ng Setyembre, pamagtas ng dalan king North Luzon Expressway o NLEX. Bandana ning Balensan Simon. Itibang yan umipasibaywang kanu itang milyarya niyang bagyong Falcon ng pong egay. Nunemirasan niyang danumiti at limbuging mapilang lane. Agpangkingan Lex bilisan de kaning pamanyamas king gawandang dalan at metong king gawandang mahigit adwang dalang metrong dalan. Bang mayari iti bayo ing tutuking o bayo lungubing tutuking banwa. Siguraduhan da naman kanuningan Lex na makasadyano reti pangalalayan ding motorista king asahang traffic. Blanco la pumuring kanu ding mikiupaya king motibo ning pamamaril daring riding in tandem king meto nga principal king HN Nueva Ecija. Agpang karing otoridad alanay mang kanunga kapatayng principal ng Santo Tomas North Elementary School ay Reden Dakis anya ang gangin ilalawin da pakanuot pemaril dati. At ang nadaanan napon na niyang pemaril dati kabang sakenen ng kayang sakin papalubga sana king obra kung kung mismong king eskwela nung nukarin niya pemaril ng principal daring riding in tandem. Kinundana na naman ng Department of Education ng Milyari at amuyutan ding ikaupaya na agad resolban ng Milyari. Pinulalas na naman ding adwang environmentalist na kingwado ring mitlar deti king bataan at alila kanong sinuko king gobyerno. King meto nga press conference na merapat king Plaridel Municipal Hall, migsalita la di Junila Castro at Jet Tamano at sinabi dageti na pinilit dala kanu ampong pinilit dala kanu ng militar na magluwal affidavit agpang kang Castro. Muna man kanu tutu ing laman ng affidavit na at pinirmande mo kanu itiking kilub ng kampo ng militar na bagay na alano kanu nga gawa. Kaya rin ng press conference, migsadyano man king opisina ng Commission on Human Rights di Castro Ampong Tamano. Negatibo laging illegal na droga ng personnel ng Bureau of Jail Management and Penology kareng district jails king Pampanga king merapat na random drug testing. Iti kaya rin ng Greyhound operations na penimuna ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Tinesdala naman ding persons deprived of liberty o PDL kimbalang district jails anilibot na ning PDEA. Merapat na random drug testing negatibo lamo naman ding PDL king illegal na droga. Merapat mo naman ning masiring pamaglawe ning
O pa maglawek yung illegal na droga o kontrabando ka rin kulungan ka rin nilibot na rin ahente ng PDEA pero wala namang ekwang illegal na bagay king pa maglibot dareti. Paringalawa pong balita, posible pa kanong mibaba. O mibaba yung presyo na ning abyas kem 20 pesos agpangkang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Iti kanunong iya masyadong miturang bagyo yung bansa na makasira ka rin pala. Agpangpang Marcos, posible yan naman kanu iti nung agamit nung masali Sereng Hortelano ding bibiyan ng ayuda ng gobyerno. Agpangpaging pepalwala statement ng Malacanang dakalsang kanu anya maling abyas ngeni. Metong nakunugeting pamagtas sa presyo dareng panyaluan mabilog mundo o mabilog gayato na mikaka-epekto king panyaluang kem Pilipinas at metong nekarening mituturan ing abyas. Alas 6:08 na po ning abak. Giatamang programa bibiyan na po giakatam ning King's Herbal Plus. Panside ning nangan ang poning Mapiles Realty. Pagbalik pa po ing bubusok balita. Ayari na po. This is the JRS Newsline Multimedia Corporation and Soundstream Broadcasting Corporation, broadcasting live from the city of San Fernando, Pampanga. And you're listening to the newest news and music FM station in Central Luzon. Come to us for information and news. This is Newsline 103.1 FM. Kasama ka, ikaw ang bida. The holiday feeling, the Christmas spirit, you can feel it all over Central Luzon. The beauty of December is a time we will remember, sharing with our friends. Season's greetings to you from Newsline 103.1 FM. Pagbati mula sa ating pambansang kamao, Manny Pacquiao. Warmest congratulations to Newsline 103.1 FM on your maiden broadcast. This marks the beginning of a new era in delivering news and entertainment to the people of Pampanga and Central Luzon viewers and listeners. Wishing you a successful journey ahead filled with balanced news, stories, and memorable moments. Thank you everyone and stay safe. para sa'yo, ang laban na to. Ang hanap mo ba ay foods na may presyong abot kaya? Kayain na ang barkada at buong pamilya. Everyday mga pagkain sariwa, hindi ka magsasawa. Pagkain Pinoy ang bida, galing ng Pampanga. Sa Pansay tingnan tayo, mga foods ay panalo. Sa Pansay tingnan tayo, dito magsalo-salo. Inyong mga paborito, lahat nandirito. Sa Pansay tingnan tayo, iyan pusok ka rito. Ako po si Aida Pinida, 53 years old po. Nakatira po sa Mambog, Butulan, Zambales. Maraming salamat po sa King's Herbal Plus. Kung hindi po siguro ako nakainom ng King's Herbal, baka po lumala na po itong aking nararamdaman na breast lump. Maraming salamat po sa King's Herbal Plus. King's Herbal Plus is available at the following branches and satellite offices. King's Empire Central Office, SSY Building, Kilometer 72, MacArthur Highway, Barangay San Isidro, San Fernando City, Pampanga. Quezon City Satellite Office, number 603 RNJ Building, Quirino Highway, Bagbag, Novaliches, Quezon City, beside LBC Bagbag Branch. Rojas City Capiz Satellite Office, Josefina Building, 2018-1899 Magallanes Street, Rojas City, beside Gophers Bar. Cagayan de Oro City Satellite Office, Barangay 11 Capistrano Street, Cagayan de Oro City in front of Sabor Market. Cabanatuan City Branch,
Twin Commercial and Dormitory Building, Maharlika Highway, Bitas, Cabanatuan City, in front of Midway College. San Jose City, Nueva Ecija Branch, Maharlika Highway, Zone 11, about 1st, San Jose City, Nueva Ecija, near Floor Center and BFP Building. Tarlac City Branch, ANPN Building, MacArthur Highway, San Roque, Tarlac City, near SM City Tarlac. Hermosa Branch, RTS Stanislao Palihan, Hermosa Bataan, near in Nissan Bataan and Dinalopihan Exit. Iba Branch, Rizal Street, Zone 1, Iba Zambales, near Iba Municipal Hall. Isabela Branch, number 285 Panganiban Street, Purok 2, Centro E, Santiago City, Isabela, in front of EBC Clinical Laboratory. Calapan City Branch, Unit 3, Basa Building, Uterio Street, corner Infantado Street, Calapan City, Oriental, Mindoro, near Divine College. And to all our authorized distributors and dealers nationwide. Newsline 103.1 FM. Merry Christmas! Kasama ka, ikaw ang bida. This is Newsline 103.1 FM. Alas 6. 14 na po ning abak. O yan, kaya makahinga kakit keto medyo malatine. Alas 6:14 na po ning abak. Magbalik po kaya kayong boboso ka balita. Akpo mo rin kaya kayong talasuyo. Ini po Joe Salazar. Kaya katamong programa, bibiyana po kaya katamong ni King's Herbal Plus. Gawaya po ini keng powerful ingredients. Natural ya po ini. Katas da rin prutas, gule, ang popureng aluang tanamang herbal. Yeah, safe ya po ini. Ini po makasaw pa kaya kayo ba nga pasikananin kaya kayong immune system. Laban po karing miyalawang sakit. Ang pong virus. Ang pong makasaw pa po ini. Banta pasikananin po retang internal organs tamo. Kalupa na po ning ito po ating kain, kidney disease, liver disease. Yan, makasabya rin po ini. Pantay, yan pa kanan itang pumituran, diabetes, ang pong sakit kayong puso. O yan po, King's Herbal Plus. Sasaliw niya po yan kayong SSY Building, along MacArthur Highway, kaya ni po kayong Barangay San Isidro, City of San Fernando. Ayan, lawin niya mo po itong SSY Building, malapit niya po yan kayong, Barangay San Isidro, of course, malapit niya po yan. Kaya itong San Miguel Complex, nung ba't kayo Angeles, muna iya pong dalabasan itong San Miguel Complex, kaya ba't kayong bandang wanan nyo. Pila niyang metro kanita, at yun itong SSY Building. Kung ba't na common po kaya ning Dolores intersection, kaya rin na po ning San Isidro Elementary School, ang po ning Barangay Cabiawan. Kaya malapit kaya kami kaya ning stasyon. Kaya po kaya bandang kay Lee. Kaya rin na po nitang BPI, itang bangko. Kasi ba King's Herbal Plus. Ayan Kailangan po nga ni taganang masigang ko po katawan huling bantay ko pumituran sa akin. Patang-patamituran kayo, rete simpleng lagnat, sipon, makanyan kailangan mong mag-absent. Kailangan pa inawe. Taga ng mituran ng obra. Na importante, ating kopong kayabing King's Herbal Plus. Panta, mas kanya pang kaya kayong katawan. Agpang po, ketang kaya katamong balita nandin ketang pamagtas na ning NLEX, ang po karetang gawanda pong flood mitigation program. Nga rin flood mitigation program nga na po ning North Luzon Expressway keng San Simon, party na po ning San Simon. Ayan, umpisan na po yan keng September 23. Nayang aldo yun, Sabado. Sabado.
Ayan, Agpang po king NLEX, target de po nga yariti kay bayo po lungubing banwang 2024. Saan ta po na itang traffic kay misusumangid dalan north ang pong southbound na ning NLEX. O yan po, huling asahan ta po na pota, may kaya epekto ya po yan keng trapiko keng NLEX. Yan po itang party na ning NLEX sa limbog kanita. Anyang kapilanta. Ngayon August, ang point ng tauling Domingo na ning July. O August na yata ito yung mitas ng Danumken. Yan po kasi makaleleya po kitang metong river. Kitang ilog nga rapin. King San Simon. Ngayon minunada pong giwaken itang hausan ng Tulaok Bridge. Ita pong tete kitang Tulaok kitang Babo. Uling po atasing dalan na tela makagawa kitang lalam kitang mismong NLEX nung po itas itang kitang Tulaok Bridge. Itang Tulaok Bridge King San Simon. Uling po kailangan ng po itang clearance po uling po sumayad naman deng mga regula sa ken deng truck. Potang itinasdan po itang kitalalam. O yan po, pasibayo kaya na pong Sabado yan. Umpisan na po kay Sabado yan. At kaila po ka ng balaos lang mag-obra reti banta. Enemirasan kaya tutukin banwa at agad ya pong mayari yung gagawan. Ang pangpa po king NLEX. O yan po ating pamuring 2 lanes, 2 lanes sa dua pamuring po linya makabusni o may busni pamurin po potang gagawan da na ining pavement ini. Adwaya pong dalan na metro ini gawan dang ini at asahan na itapin. Magiya pong medyo mabagal, itang kaya ka rin may ka-epekto ya po ini king trapiko king traffic yan po king NLEX. Agpang pa po king NLEX karetang motorista damo gawa no pong retang hausan ng traffic plan banta nung po bring labasan ini malyari naman nung karala lumabas lungom na la kasi nung labasan San Simon kain po tamalaro kong lungob San Simon Pamuret ang manibat ng San Fernando. So po talawen tamo amang utang tamo po kay NLEX. Agpangpaking NLEX makasadya nila naman din karelang plano o traffic plans banta po king asahan dang traffic IT uling. Syempre, misarala po retang adwang lane at retang the usual naman na volume ang lalabas kay NLEX. Posible nga naman po magbayo yan. Po atang ating mes ko badalan kaluwa na po niyang milabasan ketang limbugya po yan. O yan po tika traffic. O halos paruming yung traffic kanita. Gana nga ako. Ay ba't na po nini aga nakaki uling tina pong advisory NLEX aga nakakitang dalan ketang lalam na nitang tete na ning NLEX kapag potang bat ko po king baryo na ning San Jose kaya po king San Fernando papunta king Lagundi king Mexico nung atatandaanan niya po nung niya po kasi magkamala timbakan ditang ketang adwang side oning natandaan niya po yan kitang San Jose karita mo lalabas ken detang iba't Lagundi papunta San Fernando o yan po itang ketang libutad itang malalam malalam yung po ito banta kanita karala po lalabas ng mga regula sa ken den truck na uling tinasda po itang dalang kay misusumangin uling malalam tinasda ngayon ibanta milabas na pamurin detang truck
Itapong ketang libutad, balamatin niyang kulkul. Ngayon, ipila niya pong banway ito, eden niya po palabasan karisakin, uling pong malalakwan po itang danum. Ketang lalam, ketang libutad. Angga pong yan ni gano'n, ating pamurin tandanum. Sana, ini lawenda uling kareta pong kaluguran kung malapit kay lugar. Ila mismo dati, detang aluwang, detang po makaing kanita, makaing pamilyar, de po makaing balong dalang kanita ken. Atin pong nangkay karla lalabas kaya talibutan. No, kasi nung akit kaya po, wala mo salapanging dalan yan atin pong retang aluwa. Tsaka kaya po delikado yan uling bala. Malalam niya po itang yan sa pakyandan po atin pong manakbag. Balo. Yan inano po kaya masanting solusyon ka rin. Pila na pong bano yan retang aluwang residente yan. Dito pong aluwa may Mario. Talagang although syempre balo day yan. Pero ngayon talagang kaya Chuya pa. Malamba na akong ilalabas ken. Pero, itapin po, uling sana. Nung chuya pa yan, chuya pa itandanum, tambakan de sana. O lakoda pa itandanum, tsaka rin po sana tambakan. Ang popo keng NLEX, nung nano po nga sahop na po ng DPWH, banta mo, milako na po itandanum ka rin. Ang po at least may tambakan na po ito, uling maalalam niya po ito. Nung isipan niya mo po, karla po lalabas din track. Deta pong closed dan. At ngayon, sa pakya po itong danum, ka-level na itang gewaran dalan. Nung isipan niya mo po, pakanano niya po katas itang closed van. Halos makantaya po kalalam itang dalan. At itang kalalam mo ito, atin pong danum ka rin. Matandaan niya, kitang lalam na ning NLEX, kaya pong barangay San Jose. Kaya ni po kayong City of San Fernando. Nung nga pa po may gawa, siguro ka rin tutuking manungkulan kayo kung nino man. Malaria po siguro ng itas baboy ni. Banta gawaran Waga nakakaya po yan. Pauli na po ng Tulaok Bridge. Uling direct tayo pong may kapekto ketang keng lalam, keng NLEX. Ayan, agad-agad po agaware. Ngayon, itang adwang dalang metro. Ken po keng San Simon, mismong NLEX po, pamaligwanan dyan naman pong gawan. At bilisan din po ko ng gawan. Ngayon sana, ini pong keng San Jose, nano po kayang malyarit ang gawan. Lakwas na ketang bayo kamiras, ketang NLEX mismo, kaya nga manuang kong kaya ngayon itang, mangkulkul po kasi ini Nung yak po man kamali, base po karetang kasabing ko residente, timbakan din po itang misumangid. Anya, may lakwan niya po itang ketalibutad. O yan, likman din po itang ganit ang ketalibutad, banta milabas laretang track ka rin. Ngayon, milyari, potang mumuran, na po, balo na nung milyari ka rin, nung ating pump ka rin, banta, asip-sip na itang danum, at malakwang ketang kilob. O ketalalam, tang makakulkul. Ngayon karata pong tauling, milabas ko kasi yan, at suba mo rin tang danum. Nano po kaya malaring gahong ganyan Ng NLEX, in City of San Fernando siguro. Das na niya naman po baboy ni ken DPWH ang ponong nanong pangasawp na ning North Luzon Expressway. Uli may gaganakala po rin aluang tao ken. Ngayon update ko po kay akong Facebook Live. Ngayon kay Newsline Central Luzon TV. Comment kayo po nung alana po yan. Well, very good. Pero nung atsuya pa, kaya po, sana, may aksyonan po yan O nung nanong masanting agawan ken. Uling, kaya, walang accident waiting to happen. Nangarapin, makantaya. Walang, kaya. Delikado yan, lalawin ka Opo, ating manakbag dyan. Ating may pasibaywan na magkamali. Although, tinepong barrier ito. Ang popo nung maralas ko lalabas ka rin, naga na kaya ito, balo ito. O nang bengi, mo naman makasala ka rin Yung sa akin na po kasi ni Tareta pong along yakbalo nung orlabat detang danum. Ketang part na nitang dalan po, tang Batco, Mexico, papunta San Fernando. O yan po, itang danum, miraras mo rin ka rin Bala mo retang ketang
karetang babo ka rin, lele na ng NLEX. Kung balo, wala mo lala naman nata masalesing drainage. Kasi buwan lumabas ka rin mabasa. Kung balo, nung lalapo na mo, may babalik ketang timbakan, dagay may susumangi dadalan, anya nang kayo mabasa kayong labasan mo, hanggang namamanuran. Actually, itang danom ka rin, malambat na Banwa na po, Banwa na po yan. At alang update na anong nangyaring gawang ken. Sana po ka rin tutuki, like siguro, nung nanong asap na DPWH, ang po ng city government, po ka rin may karang manungkulan ken baryo. Kutang tapo na anong malyari ken po tapong kay may pasyal ko ken nung nanong masanting gawang ken. Kinakakaya po kasi yan uling keni pong pepalwal na po ning North Luzon Expressway. Nagawan din itang portion na nitang Tulaok. Kitang lalam na nitang Tulaok Bridge ken po king San Simon. Nung aga nakaya po apin po itang may cost traffic kanitita kay NLEX. So ayan sana po yan kambeda po rin alawang may Mario ang po rin motoristang lalabas ken. Uling metong niya po kasing busy naman po ing dala na yan. Dadalanan din po retang alawang Manibatan, Mexico, papunta Mexico na of course, bisan lumabas, kini po king Jose Abad Santos Avenue. Uling mas malapit-yapi naman yan. At sagli, miras kaking kabalena na ng San Fernando. Nung bat ka po kining Lagundi, San Jose Matulid, poretang alawang barrio kini, king Mexico, ken Lapula labas, Lapula labas ken king Aldoldo reta pong alawang magobra ken la naman po lalabas reta magobra Mexico uling dakal na naman po warehouse ketang Mexicong party na yan papalob king ketang Lagundi at ina naman warehouse ka rin. So sana po nung may gawa i-send niya ka na ako. Ngayon ka na kakong Facebook Live king Newsline Central Luzon TV nung ating kopong picture. Pero nung alipa mo rin, sana agawada na yan nung nanong malyaring gawan. Pansamanta, solusyon. Huling napatang lalo may makatakot, matuling nitan danong. Yung balo nung nanong ng ating ka rin. O kaya po tatin, ayan naman po sana po tatin ang ating manakbag ka rin. Ang pong sulu, sana digdagdagan po sulu, lakwas na ng bengi. Alas 6:30 na po ning abak. Pasibayong kaya katamong programa, bibiyane po kaya katamo ng King's Empire Coffee. King's Empire Coffee. Malyari ko pong mamili. Karetang flavor na yan. Ano yan pong karakal flavor yan? Siyam. Siyam yan po yung flavor na yan. Atin po itang Barako. Karetang Barako blend. Ayan. Matapang. Ayan. Atin yan ang pong Bulacan blend yan. Tagada Arabica blend, Benguet blend, French roast, butterscotch, mocha, macadamia pong hazelnut. Empire Coffee, the first coffee in a bag. Akit po yan nung mesane ko po siya. O wala mong ibag yung margul. Pero lihat siya So coffee bag ya po. Ayan Empire Coffee. Sa linya naman po yan, King SSY Building, kini pa mo rin po King MacArthur Highway, City of San Fernando, Pampanga. Ang po ka ng aluwang Empire branches nationwide. Ken po King Tarlac, King San Roque, Tarlac along MacArthur Highway, ANP Building. ANP Building, Ken Tarlac City. Malapit siya po ito King SM City, Tarlac. O yan makasali na kayo pong Empire Coffee ka rin. Ini po, allowed siya po lasay ni karetang 3-in-1 na kape. King lasa na nini, bala mo minta na kayo kareng coffee shop. Na siya magano. Siya dinalan. Ay, mura yan way less na mas mura po ini karetang of course karetang kape. Nasalita mo kareng coffee shops. Pero kaya po kalasa o yan. Empire Coffee. Pwede pong hot, pwede yung cold. Malyaring mapani, malyaring. O yan, marimla. Saka tsuno po kaya kayo nung bariya pang
dagdagan mayumo. Makanya hindi na niya pong gatas. Banta mas manyaman niya. Of course, may alawata dila o panlasa nga hanapin. Pero at least Kenny, control niya po ito sugar. Minsan ka rin ang alawang 3-in-1. Etabalo nung pangalan niya po karakal ng... although makasulat yan, kahit ang ingredients. Pero nang kaya rin ang alawa no yung Empire Coffee. The coffee in a bag. Ayan, available na po yan. King's Empire Central Office, King SSY Building, MacArthur Highway, San Isidro, City of San Fernando, Pampanga. Alas 6:33. Magbalik pa po. Kaya kayong bubuso ka balita para ka rin aliwata pang balita. Wherever you go, go with Newsline 103.1 FM, broadcasting from San Fernando, Pampanga. Go, go! The holiday feeling, the Christmas spirit, you can feel it all over Central Luzon. Central Luzon. Central Luzon. The beauty of December is a time we will remember, sharing with our friends. Season's greetings to you from Newsline 103.1 FM. This is the JRS Newsline Multimedia Corporation and Soundstream Broadcasting Corporation, broadcasting live from the city of San Fernando, Pampanga. And you're listening to the newest news and music FM station in Central Luzon. come to us for information and news. This is Newsline 103.1 FM. Kasama ka, ikaw ang bida. This is Newsline 103.1 FM. Ang hanap mo ba ay foods na may presyong abot kaya? Hayain na ang barkada at buong pamilya. Everyday mga pagkain sariwa, hindi ka magsasawa. Pagkain Pinoy ang bida, galing ng Pampanga. Sa pansay tinangan tayo, mga foods ay panalo. Sa pansay tinangan tayo, dito magsalo-salo. Inyong mga paborito, lahat nandirito. Sa pansay tinangan tayo, iyan pusok ka rito. Ako po si Maria Sara Micabal, 28 years old, tika Santa Barbara, Iba, Zambales. Na-diagnose po ako ng hyperthyroidism, toxic noduli. Grabe yung epekto sa akin ng sakit ko. Pero salamat po talaga sa King's Herbal Plus. Siguro kung hindi pa ako nag-take ng ganito, baka wala na po ako ngayon. Maraming salamat King's Herbal Plus. King's Herbal Floss is available at the following branches and satellite offices: King's Empire Central Office, SSY Building, Kilometer 72, MacArthur Highway, Barangay San Isidro, San Fernando City, Pampanga. Quezon City Satellite Office, number 603 RNJ Building, Quirino Highway, Bagbag, Novaliches, Quezon City, beside LBC Bagbag Branch. Rojas City Capiz Satellite Office, Josefina Building, 2018-1899 Magallanes Street, Rojas City, beside Golfers Bar. Cagayan de Oro City Satellite Office, Barangay 11 Capistrano Street, Cagayan de Oro City, in front of Sabor Market. Cabanatuan City Branch, Twin Commercial and Dormitory Building, Maharlika Highway, Bitas, Cabanatuan City, in front of Midway College. San Jose City, Nueva Ecija Branch, Maharlika Highway, Zone 11 of our first San Jose City, Nueva Ecija, near Floor Center and BFP Building. Tarlac City Branch, ANPN Building, MacArthur Highway, San Roque, Tarlac City, near SM City Tarlac. Hermosa Branch, RT Estanislao Palihan, Hermosa, Bataan, near in Nissan Bataan and Dinalopihan Exit. Iba Branch, Rizal Street, Zone 1, Iba, Zambales, near Iba Municipal Hall. Isabela Branch, number 285 Panganiban Street, Purok 2, Centro East, Santiago City, Isabela, in front of EBC Clinical Laboratory.
Calapan City Branch, Unit 3 Basa Building, Uteri Street, corner Infantado Street, Calapan City, Oriental, Mindoro, near Divine College. And to all our authorized distributors and dealers nationwide. This is Newsline 103.1 FM. Newsline 103.1 FM. Merry Christmas! Kasama ka, ikaw ang bida. The never-ending sound of music. Newsline 103.1 FM. Alas 6:38, magbalik ya po yung kaya kayong bubuso kabalita. Ako mo rin yung kaya kayong talasuyo. Ini po Joe Salazar. At kareta pong bisang mag-text kaya kami. Nung ating kayo pong concern, inquiries. At ano pa man? Malyari ko pong mag-text. So mouse kaya kami keng Smart 0919-483-5707. Pasibayo keng Smart 0919-483-5707 at keng Globe naman 0905-509-3278. Kareta pong bisa mag-email. Malyari kayo pong mag-email nung ating kopong proposal. So na no? Central Luzon Newsline @gmail.com. Pasibayo po Central Luzon Newsline @gmail.com. Live tapan mo rin po kaya kayong radyo king 103.1 FM. Pero apanalbenyo ko po kaya po king Facebook, ang po king YouTube, king Newsline Central Luzon TV. Malyari na kayo naman po sadya king kaming website. Karang aluwa pang balita king www.newslinecl.com. Karito pong makaramdam at manalbaya ka na akong yan kang Facebook Live. Hanggang no ka rin ko po. Basta dating ko Facebook ang po ang internet. Panalben nyo kami po. Ang po nung iya po panalben. Iya po decent itang live. Naning kareng kaya katamang programa. Malyari o pong balikan keng Facebook. Chula pa mo rin din. Ang po keng YouTube. Pantunan niya mo keng YouTube itang Newsline Central Luzon TV YouTube channel. Nung iya po akit agad. I-type ya pa mo rin tang Newsline. Kaya tang search bar. I-type ya pa mo rin tang Newsline Central Luzon TV. Kay ba't itang programang pantunan nyo nung bubusok ka balita, lagay po bubusok ka balita. Maya payabak ka rin kaya katamong Manal Be via Facebook Live pong YouTube. Karen lang YouTube, ne? Good morning at maya payabak kang Ma'am Joy Marie Kalalang. Good morning! Ba't ya po yan kang Kathleen Romero? Medyo familiar ka na ako Kanita, kalalang ka. Aliya. Ang klase kaya po ini. Ang po kang tatang mo, maya payabak, busy yata ngayon Puto, habang makaramdam nyo, lalawin yung kayang sagin. Romelia Bernardino. Ayan, ikainin Maya payabak po, Ma'am Netan and Lizzie A. Cruz. Aba, shout out. Galing, shout out po. Ano ini? From Pennsylvania. Ang oras niya po ito? Babang Ronalwin Gamboa, maya payabak po. Ayan, Babsiglod. Ayan, maya payabak. Kareta pong makiramdam at manalbek kaya katamong yan ng abak. Kareta may labasan ako kakakit din karelang din karelang greetings. Ay, hindi. Kasi bayo po, kareta pong tsukareng radyo ngayon O yan po, live tapo king Facebook, Newsline Central Luzon TV. Ang po kareta ng aluwa ang balita, chula naman po king Facebook. Ang po, of course, kaya katamong website. Ngapon, may shock ya po yung NTFL ka ako yung kain ni nanita National NTFL ka Task Force, National Task Force to End Local LCAC, Local Communist Armed Conflict. Militar
ang po retang tinagon kitang press conference kang Plaridel Municipal Hall. Uling pepa press conference la po. Nung aga ka na kaya po, interview tayo po itang bali stepfather ng Jed Tamano. Kaya ni po kayong kakatamong programang Usapang Bayan. Interview niya pong Karo G. Pangilinan. Apin po ini, kita po kasing Biyernes, milabason Domingo, minarapya po Jonathan Malaya ng NTF-ELCAC. Ang po itang spokesperson ng Bataan Police Provincial Office. Karin po binululas na deta pong pantunandang environmentalist na iba't kayong Bulacan at atin po ka ng community works kayong Lati, Barangay Lati, Orion, Bataan. Tinukot nga rin marin sabihin king waro po may kinidnap do po ketang bengi na ning September 2. O yan po itang karetang may maglola reports kayong social media ang pong agpang po karetang grupo dang Pekyabayan Deti ay itang akap ka Manila Bay then po kasi retang ko kontra karetang pong developments kayong pong shoreline o kayong Manila Bay, yan po retang reclamation projects kayong Manila Bay. At tatandaan nyo po retang reclamation projects, retang pepatok ng danang ng Presidente Bongbong Marcos yan uling dalawenda, kaya rin na po itang biglang bakit itang albug, kaya ni po kayong Bulacan, ng po karangalimang parti na ng Pampanga. O yan po, napon pepa press conference po. Pwede muna na yata ng lokal na gobyerno ng Plaridel. Napon la pa minarap dening ken publiko, dening adwang environmentalist Jed Tamano po ni Junila Castro. Pero kita po nga manwana po kasi balikan tayo mo niyang Biyernes, kaya nga manwana po ng NTF-ELCAC ang po ng pulis. Denny, may kipag-coordinate la po kayong police banta sumukula kano kayong gobyerno at pepa sinabi na po ng katamong ng PNP na deti mintala po kayong Doña Remedios Trinidad kitang 70th Infantry nga magkamali kita pong 70th Infantry kayong Doña Remedios Trinidad last week banta sumuko no po ka naging gobyerno ni ngeda na po ka numala agpang po kayong kain niya kitang press conference niyang nilabasang Biyernes ning NTF-ELCAC kampo ning PNP then po ka nang adwa sinukulan kayong gobyerno ken po kayong Doña Remedios Trinidad ken po kayong Bulacan kitang kampo na ning 70th ay yan nung kumagamali o yan agpang po karela ita mika apidabit la po ka no Reni na Reni minyawad lang saup kay militar pepadakit la pa po kano manibatan Bataan pepadakit la kay Guagua yata nung magkamali na Guagua kay ni po kay Pampanga at karin po miras la kay Bulacan at agpang po kay Bataan PNP o yan sabihan day ala naman milyaring kidnapping nung sinurrender la pero napon la pa mo po kaya rin ang may report na official report yata na mawala la rin I think September 3 na. Lalo na po September 19. May kita doon Domingo. Napon la pa mo pong minarap kang publiko rening adwa. Jed Tamano po Junila Castro. Kasiping do pa rin NTF kakampoing ang militar kitang table at karin wala mong mitwaging sabo. Ay karin naman kitang karelang sinabi harap da ring then kay abeta mo kay media ang porang karelang pamilya ang poning I think ating si HR ka rin then kanu tinakot no ning militar oreng militar banta sumuko banta sumuko na po pero pang karela makayan po kaning milyari king wadala ding militar penakot do kan rin tinakot dala bang sumuko. O yan po itang milaring press conference nabon na siguro na saan ng NTF-ELCAC kamponing gobyerno. Pero may sakit at tilakas ng affidavit. Lalawin da nung talagang
Nyapin may bigla na siguro asahan da kasi of course pakwento da nanong milyari ne lalawenda nanong milyari o may wala kayo at kinang wake kayo nano makanyan po yung kutang karela ne yan hinapon yan masasala pong may salita rin kingarap da rin media mo naman I think kaya beta mo Tony Arsenal at suya po kaya napon kaya katamong kaya beking Bulacan at pota siguro lawenta mo pa nanong pa yung alawang detalye kitang press conference napon pero ayan makanyan mo naman po deti po nga doon nga rin under tuna po king custody I think nung ako magkamali ning Commission on Human Rights o CHR at pansamantala chula ka rin at uling although mikit na nala po rin kakarelang pamilya napon ne o yung kutang kasi ganyan na milyari within itang time frame na po nitang yung Biyernes sabihan da kasi September 12 la po sinuko so may nung sinuko lagi itong September 12 at ngayon nila pa napon lapalin to ne o alos Paromingo. Actually, Paromingo. Miyerkules yung September 12. Ne? Paromingo. Bayo la po pepal to. Kaya publiko na magkanda ka press conference. Napon na may paintago natin tamong minunang commitment. Ne? Dakatamo rin po kaya press conference. Dahil uling marapla po rening duwang areni. Kaya pong milyari ngayon, deta pong aluwadang kayabe, ring progresibong grupo, ausan diretang mag-rally, ne? Manaya la po kitang harap, ne? Talagang medyo ikagit-gitan pa eh. Pakit potang bagya, itang video, kuha na pong yung kayabe tamong Tony Arsenal, ken po king Bulacan, kung na milyari kitang luwal na ning Plaridel Municipal Hall. Yung inibalikan ka naman po yung Biyernes agpangking NTF-ELCAC kitang press conference da Castro miyembro na yung anak bayan at the same time magsibiya naman kanu kitang metong command ng NPA kitang semi-legal team ng NPA at mag-operate la po kanu rin yung Florida Blanca Ampok and Porac agpangpuyan kitang presentation na ning LTF-ELCAC keng nyang Biyernes ne nyang Biyernes ngapin po yan yung Biyernes may operate yan naman po kanu keng Porac Ampok keng Florida Blanca kabang miyembro na kanu ning anak bayan ampong kaya alis-alis yan mag-operate ka kanu Pampanga keng po keng balena ni Porac Ampok keng Florida Blanca ampo kuno ka rin do po sa sabihan ng kingwa keng Bataan keng Orion ini po kasi partner pa ning Manila Bay. Nung lawin niya po itang ingmapa ne. O yan. Keng part mo naman yan detang keng Masantol, Makabebe, Guagua, o rin po. And yan ito. Nanong minuna tayo kasing dimdam, of course. Ni-report dek ang pulisyan. Itang press con na ning NTF-ELCAC kampo ning PNP ng Biyernes. Ngayon napon. O yan po. Payerap do po deng aduang estudyante. At makanya aluwa po yung sasabihan da. Kaya tang minuna na pong sinabi ning NTF-ELCAC kampo ning PNP. O aluwa po yung sinabi da rin ng aduang estudyante. Ngayon nano pong malyari kanyang ken ang tabayanan niya po kasabi tayo po yung NTF-ELCAC ang po yung pamilya o metong karang pamilya da po rin adwang environmentalist areni presente uling ilang miyembro lang environmentalist group na nano ito metong basta itang akap ka Manila Bay o yan na under na connected mo naman kanukin pamalakaya. So, oren po, retang milyari na po, ne? Pota, ang tabayanan nyo pa po retang alawang impormasyon ken,
Siguro kaya ba tayo po ta? Usan tayo. Kaya ba Tony Arsenal ning Bulacan kay ta pangaluwang istorya. So yan po ne. Bala nituwaging sabo nga na siguro ning itang nayalagyo itang member na ng Philippine Army. Po itang metong kasi adwa apa la kasi si retang adwang estudyante metong po yung Philippine Army. Po itang NTF LCAC ne. O yan. Itwag kisabo har siguro. Wala adwa tabalo na nung tutong milyari ne pero kung nanuman po milyari siguro ilabas ng in a legal way nung talagang kingwano ning PNP edi magfile pong nanito any legal actions ne itang metong kareta pong pepalwal kasi na mawawala la rin ita pong karapatan I think Karapatan Central Luzon o itang human rights group na karapatan subukan tayo naman pong kay karapatan interview I think ito pang contact karela kasi kareta mga alabasan interview tano po rin alas 6:54 o yan akakit ko na yung masalese kaya akong monitor alas 6:54 na po ni Ngabak katukitan niya po ang Morning Express balita kaya ba tayo po kay ni Miss Honey Ragot para ka rin aliwata pong balita ang po ka rin tutukita pong programa ing bubusok ka balita ngayon kaya rin yung bubusok ka balita Morning Express balita ang po ing usapang bayan ang po ing punto de vista nanong aldong yan yung Miyerkules po tapong gatmanapon maluhin kaya ba? Potang makamali. Potanggat panapon panahin niya po yung patok na buhay. Alas 2 naninggat manapon ninong kaya po ta. So yan Miyerkules ngayon patok na buhay. Potang alas 4 naninggat panapon magbalik po yung kaya balitaan. Ang potang kaya rin yung balitaan the Empire Hour. Yan baka niya po itang Empire Hour. Mamiyala pong Gcash yan. Mamiyala ng Gcash yan. Magkano? Balo ko doon dalan to. Ako pa mabisa. Atin ko 200 Gcash. Baka niya po po yan. Potanggat panapon. Para ito may random kang DJ K Puno napon. Kayong life story. Nanya lagi itang lalaki. May pakaili ko Pero ayan po. Abangan niya po bukas. Atin niya pong bayong storya K Puno. Ayan. Pasibayo po. Katukita ng Morning Express balita kaya betaya yung Miss Honey Ragot Ken. Ore na po rin kaya katamong balita ngayon ng Miyerkules 20 na po ng Setyembre 2023. Live ko po nga pakiramdaman keng 103.1 FM kareng kaya kayong radyo at kasabihan na niti. Live ko naman napanalben keng YouTube ang pong Facebook keng Central Luzon o Newsline Central Luzon TV. Ayan po. Inipon kaya kayong talasuyo, Diyos Salazar, ng Newsline Central Luzon. Kaya beka, ikang bida. Good morning, the world is bright and new. Sit tight, you're always right with Newsline 103.1 FM.